Hér er komin spurning frá Reyni Sverrissinni. Af hverju má maður vera barþjónn 18 ára en maður má ekki kaupa áfengi fyrir en maður tvítugur? Þetta góð spurning, virkilega góð. Hún reyndar læti mig hugsa annað mál sem að brennur algjörlega á mér og hlýtur að vera allir í íslensku þjóðinni. Af hverju má maður kjósa sér forseta 18 ára en maður má ekki bjóða sér fram sem forseti fyrir en 36 ára? Þetta bara meikar ekkert sens. Og ég enda mótmælti ég þessu harlega með því að ég kaus ekki í neinni forsetakosningu fyrir en ég var orðin 36 ára. Og mér fannst ég einhvern veginn virkilega ná að segja minn punkt þar.